Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 30 tarík Novembor 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Insán zindigi dhakka mari mari ore no sole. Foriyar hísabot gile e buddí hontú aiyé Allah zane. Ar zonolla hoó foredde óile e buddí hontú aiyé hín Allaye zane. Zodi nizor bákot fore, zodi nizor bákot fore, ar zonor hotá hoó de hín zodi nizor busor uore fore, sul borabor udda heri dibolla razi no. Ar zonore hoibar cómot mazé dhoóñr ukil, buddhijibi, dhoóñr céni hoó laibo. Zodi nizor bákot foredde óile, cín zodi nizottú buza foredde óile, sul borabor udda eri dito razi nai, eri no dibo. Etolla zindigi dhakka mari mari ore no sole. Yián hoito saidde. Añárar kissú báiyain bura okkol eriya, bura okkol, bura okkol. Hon kisimor buzoiyar bútore yián so. 70 bosór, 80 bosór fán buzát, 50 bosór fán buzát. En no buze de. Arkanor mazé hontú gile ki óibo, hon fotóttu gile militeri aile mari faribo, hon fotóttu Moge añárare, añárar maa boinaindore zena gori faribo, iín eilla no buze de. En buza buze. Toi bazi tui buzós de óiyeri, tor zoriyate ham nor, tui siçottu lamsa na en hoilé. Hotá yián zodi hoiyó de óile siçottu lam, tor kursir mazé ar zon desa na. Hoiyó ne, sul borabor udda eri dibolla razi nai, tok de sit eri dibo. Ene. To añára kamiyabot tákiyum hondi? Hísab gorí soó na. Zedún neta aij foijjonto guzori giyói, neta iíne honókiye kursi saijje de asé né? Moot aiyón sára. Ar zulafira, maillafira ókkol no more tokkor gorí. Noiyó more tokkor gorí. Bála manúic ín fura zagói. Hayat baittá, zinor zindigi. Etolla kucíc goró bái, nizore nize, nize nize buddí, gom eri diya, sit eri diya, insaf, adol nizor bútore aibolla buliyóre. Ar honó rasta dahá no. Aijja so, kemot mazé fañssá sówa ar esur báiyain bóle. Wallahi, kiyór át nai, kiyór théng nai. Kessú mori giyé de, iín ere gari aiccé. 10 zon giyé ne, 60 zon giyé en hoiló, gura gura fuain. 16-17 bosór. Mus main diyé de héndilla eriya. Zaiyóre uggúa fuaye dec no siné. Ki no siné? Dec no siné. Ziyót buá garé de yían mazé laçí loi baade ar kiccú. Tíai táibo de laçír dóil gas boni kiccú no siné de. Rohingya thaim ot ARSA r fuain, Allaye rahmot gorouk, pakka de yián kiyólla hoi faron? Abu Ammar Jununi sábe keén goijjé só. Tockilot za foribó buli hoiyóre 3 mac ibáre din cíkaiyé. Ho mac? 3 mac. Ya, 6 mac. 6 macor mazé 3 mac din cíkaiyé, ar 3 mac Arkanor zobinor anase kanase áñçaiyé. Ikkáttu ikká za, ikkáttu ikká za, ikkáttu ikká za, hintu zaile ondila, hintu zaile endila, hintu zaile endila, karate. Arkanor zobinor fot ókkol daháiye de, cíkaiyé de. Eé? Kiyólla? Maincé híinore, kitá aijjé? Maincé híinore hóde foolaiyaré hobor azab goijjé fán. Mouloiye hoódde híin hóde beggún misá. Kiyá? Eggúa ma mouloiye waz goré, hóde hobor azab, nuar no foille beci biri. Uite de foolaiya nuar de no fore, ite buijjé de yián hobor azab saito zaiyum buli hoi. Gat gorí hobor sana boiri, military hodún kuli zar, military de zenti zaito hoi, hintu za fore. Military hodún zargói Sidemot. Itaré uranot tuijje bole gator mazé, saádde manúic uggúa. Dóri mottor sek gorí saádde ite fol doro gorí feçe uggúa diye, gaththí uggúa hañdot tuli diye. Hóde só. Foór faitte faitte hoddúr loi zai, hóde beci dure zeddúr loi za fore, eddúr loi zai, itaré eri di félaiye. Tarare no sine fán gorí ore, hóde zagói. Kiccú há no diye, halas. Ite fara tai hóde hobor azab goré de bole, hóde mouloiye beggín misá hotá hóde. Kiyólla hóde? Ite hoboror mazé gat gorí boi accíl de, raitta. Ere military aiccé de. Ite tai zedin hobor azab goittó aiccé de. Tó mouloir gín misá no hoibó né. Kissú maincé 3 mac, 6 mac, 10 mac zin Arkanor zobinor holká bái holká bái manúic ókkolore guraiyé Rohingya terror boicómugi Ataullah sábe. Íinor zoriya manúic ín dái zaner, luwai zaner, hoi zaner, mati zaner, dungri zaner, Arkanor zobinor anase kunase siner. Baki usulor uore asó de, zara asé de, asó de, ítarare Allah basaibo hoiye basaró. Uggúa hókkani aleme mustokil gobá dedde. Keén hoódde? Abu Ammar hoóde íba usulot mazé endilla pakka de Arkanor zobinot mazé foida hom óiye. Mane, yián uggúa hísab. Tó hotá hoitó saidde ki hoódde óile, aijja kissú no sine de fuain hodún. Kemotti tuáñr gurur, mugrur, tuáñr borai, tuáñr izzot basibálla buliyóre hodún. Gura gura fuain hodún loi zaiyóre tuñí Arkanor zobinor mazé félai dór goi de. Aijja theng haçi, át haçiyóre agi. Yar baade tuáñrar theng haçi, át haçi kemor mazé aiyóre elac gorór. Tuáñrar hunikiye zaiyóre, ite unti aiccé de, inti aiccé de, inti aiccé hoi de hono lagai no dedde na, no? Tuáñra nizor sáttolla, nizor faidalla buli ore hoddúr giri hoi insán yián. Zodi se uitarattú uggúa manúic aiccé de óile, kemor mazé rac gorór dua, duk faiyé, biyaram óiye, hunikiye aiccé de óile, tók de kemot táibo, durud da lagai diyo. Tók de kemot táibo. Kemot aile de tuáñra goddana haçi di, rok haçi di mari félaiyo. Aijja tuáñra gín aiyóre kemor mazé dabai gorédde, hunikiye lagai no der no ni? Toi talla hoidde ki, foror belar mazé buddhijibi. Kende? Ar zonor uore buza foredde óile, Allah billa etor giyanir hotá no. Ín zodi nizor belat buza foredde óile, sul borabor udda eri dito no sa. Aijja zodi eri dito buli, 70 bosór mulade mui baza ói táikkóm. Uggúa hana udda gorí no farom, bou uggúa ainnon de ibare. Tó 70 bosór mulade mui baza ói táikkóm. Aijja eto bosór fan baza ói táikki mui kursi gán eri di félai na, homaz kom beçi faile, ar zone biya gorí óile duwa uggúa fua sua fuçók goi. Yián udda, yián nai. Kiyólla nai de? Hoidde foror belat mazé buddhijibi, nizor belat buzé na. Sáttolla buliyóre, nizor faidalla buliyóre, sul borabor udda hunikiye eri no de, nizottú faida ók. Tó tuáñra dini ham goródde niki? Arkanor zobin mazé zaiyóre zin háit zon, 10 zon, fañs zon, hát zon, 20 zon moribólla, ya hodún mori giyói. Íin ódde Laldiyat mazé ne, Laldiyat no, Zoiladdiyat mazé bom mari maijjé de en hora, honnot maijjé de fura thíkana no fair. Tuáñra hín goródde niki? Kiyá? Tuáñr izzotolla dóijjo de zimmadari yián eri no dór. Añí ebbar boni faijjé na, halas. Báiyain ókkol, izzot, ehteram, sehet, din, duniya, foicá, zedún cis tuáñre Allah diyé, ín beggún Allaye diyé dé, tuáñr zoriya kessú óiye dé noó. Ótoi ene, tuáñr zoriya kessú óiye dé noó. Lekin tuñí buzódde ham yián aññí goijjóm dé, eé? Aññí ham yiánor perfect, aññí uggúa ham yiánor mazé mozbut manúic en buzódde óile foror belat buddizibi kuwalodde, nizor belar mazé zero. Ar ekzonor uore mani kanun en gora foribo, en gora foribo, en dahái dodde. Nizor belar mazé zero. Zimmadari eri no dodde, yíanolla tuáñr zedún bála amol goijjó fán goríyore tuñí solor, 70 bosór ar so zimmadari loiyó, 40 bosór, da sai are zimmadari loiyó, tuñí ya bocó giyói, tuáñre hámaka ham yiánor, ín tuñí bekkún dekába. Bekkún dekába. Allah tuáñre zolilor moot maribó, intezar goró. Zolil. Yar bade tuáñr hoboror azab bema óibo. Kiyá? Foriyar belat buddizibi kuwalaiyó, nizor belar mazé sul borabor deri no dodde tala. Mozlum. Allah bekkúnore rahmot gorouk. Wallahi, kemot duwa sairgua zin fua aiccé, ar ginde moijjé de ere gari felaiyé. Te na hoi fare, moot ki cis, lorai ki cis, kiyór át kaitte, theng kaitte, hotá buzón né? Siri siri giyói. Tar monti gom laiggé né? Ar zabi né? Eé, ar zabi né? Baba tarár fóti fise fise táikkodde, aró za. Óite óite aháriya taçal fori hammamot mori giyói. Tuiyó za, aró asé de híin ó zo. Zaiyóre morogói. Jahannamor mora. Cóhid no óiba. Kiyá? Tuáñr kaman dóinnaye zodi Yuhud Nasarar dóle óiye dóile tuñí cóhid óibar honó rasta nái. Giyó moijjó de bas, mok more fán moriyóre. Zibáye kolma loi mori no fare, zibáye cahadot loi mori no fare, furai giyós goi tui. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.